Akshay Debbarma Simna Sangkhola kamini khoroksa class 9 o rwng swrwngwi tongnai cherai. Ma-pha kwrwini bagwi belaino jwngjalo kwlaijak tabukbo. O koktwma manwi koktisalo bini nogo thangwi sogwikha Simna Youth Tripura Federation tei Holy Foundation tei James Foundation ni adongsong bono chubachu rwlaikha tei bini rwng swrwngna bagwi je nango omono chubanai hwnwi bo kok rwkha mothani adongsong. DD Report, Chumui TV. School ni si ase. School ni. School ni. School no 1500 na, school fee. Hostel ni abo. Khaini ata mana. Hostel ni made number tongmani no. Khai iko call receive khai program choli tongo bo ngato bo. School bai ekbar 2 mas se rina bla, 1500 ekta khata bo. 2 mas na 1 mas de? 1 mas se. 1 mas na 1500. Aswk nangya. Aswk nangya. Oro alada home late tuition fees tam kwbangma tongo ba. Puilano hambai yapharo. Chwng lai thangnai salo chini takhuk khoroksa bini babu thwigra kha puila. Aboni yagulo teini o lai thangnai manto bini ma bo haino hai thwi thangkha. Bo swngcharo yakarwi. Aboni bisingo borok porinani rok tongma dik diya o belaino crisis hwnwi chwng khnakha. Chwng tini all Simna YTF rok oro phaiwi chwng bini saklomo tabuk bachana hwnwi chwng kok rwi kwlango bono. Chwng bono, tabuk bo class 9 o Synod school o pori tongo, Lephunga o. Chwng bono tabuk class 9 ni simi 10 jora chwng bono porina hwnwi bini saklomo chwng tongo. Aboni bagwino chwng joto chubanani bagwi ready, tei joto chini Tiprasa takhukrok, jodi no bono chubanani muchungwi tongkhe, norok Simnano YTF bai hai khe ba Tipra Mothani adongrok bai malai norok bono chubai manai. Aboni bisingo chwng tini bo chubanai, khwna bo chubanai, tei bwskango bo chubai thangnai. Chini Tiprasano chubanani bagwi chwng kunu dino ha-o mwkhang bom glak. Chwng kunu dino yakno bathak ri glak, tangkha yakung bike je cholima hai kheno choliwi chwng joto Tiprasano chubanani bagwi tabuk tiyar wngkha. Aswkno hambai. Thankola Bengko village under o haijak. Hingke chwng ano oroni hwnkhe ani bai ni bwsajwk no kwlaio. Bono phone kha hwnkha, kisa bini porinani problem rok wngkha hinwi. Hingke chwng abono saimani jotono pal khe, chwng jeswk mansak, oro YTF, tarpore te duita NGO tongo, borok bo chwngno chubanai, amo khai Holy Foundation kaisa, amo Nandanagar o rehab center, borok khe drugs, buino drugs yakarnani bagwi borok help khaio. Hingke tei kaisa tongo James Foundation, amo Udaipur o kaisa, hingke tei kaisa Jompui o kaisa tongo. Borok bo chwngno eko mwnai Akshay no porina bagwi ani bike nano kwlaio. Bono porinani bagwi borok chwng tabuk bono jeswk matric bo jeswk porinai, chwng bono aswk jora tei chwng porinai, Simnani pura joto YTF milwi tei Bubagrani chubachu bai hambai.